posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Patricia Kaliat amene padakali pano ali General Secretary wa Chipani cha UTM, ndipo padakali panonso ali ndi ganizo lozayimira nawo pa mpando wa president ku convention yawo ya UTM imene ikhale kuchitika pa 17 November 2024. ndipo maziro pano mai Patricia Kaliat wayankhula izi. Komatu ndiye nangobwera kupapero kwetu mati kuyang'ana kusuzumira ngati awafuna kulise Chipani. Awafuna Chipani chichite ngati makatana. Basi nkungobwera kuti timange Chipani chikhale ni mphamvu. Komanso amene angachita implement ma manifesto a UTM. Palibenso wina atiri kusiyana ngati kweni Chipani amene akuzidwa bwinobwino. Mmene timachita draft limene kuti tipange bwanji nangati ngatani. Pamene pafika economy kodi tingayichite bwanji boost economy, tingachite produce zotani zinakutana nawo kumadya. Kodi public expenditure tingapange bwanji ingakhale bwanji discipline ya public expenditure. Komanso tingaone bwanji kuti tikugula zakunja zotani, tikugula export zotani. Imene ali ma components a GDP, that is gross domestic bwanji. Kuti kumapa zinthu zimene zokuti ife titakumapanga kunoko. Imene tingathe kuchita import kuchokera kunja angakhale ma raw materials. Koma zambiri kumapanga ife. Ni zinthu zambiri zimene timapanga pa district level. Kodi kunchinji mukafuna mteza, soya, mukazipeza kumene kuchimanga, mukapeza kumene kunzimba tikapeza jani. Kubalaka tikapeza jani, thonje, chikwawa, sanje tikapeza thonje. Tikapeza so nyama zimene zikazipeza kumene kutita kuchita so pusi nyama. Kulisa makule nyama zochokera kunja. Tsopano chimwene amene angakonze mavuto ndi mwineche amene akumana ndi mavuto. Tsopano kumalawi kuno amene akumana ndi mavuto kuno ndi anyamata ndi azimayi. Ndi azimayi ife ndi anyamata ni nthawi yathu kuti konze mavuto athu amene tikumana nawo. Nkhani imene timakamba ya agriculture. Kodi imene so tingakambe zina za investment. Imene tingakambe so za maphunziro. Maphunziro tofuna kuyambira ali ana ang'ono. Kodi awawa ana amenewa chidwi chawo chotani. Ndeti atinge kuyambira ali ana ang'ono kumasatira ndi chidwi chawocho kuchokera ku preschools mpaka nakapitirire kwa ma professors achinthu chimene ali nacho chidwi icho. Kodi ife sitingapange sopo. Kodi sitingapange mafuta ophikira. Tumathamangira mwa madelight kuchokera kunja South Africa. Kodi amakoma bwanji nanga ife tingapange bwanji kuti ifeso tipange mafuta athu. Ndi kuti boma ili kupanga mafuta ophikira odyesa dziko lonse la Malawi enda kuti kumakagulitsa. Kwathu kuno tumatenga mulanje kuno ndi kuphalo mapanga nandolo. Tingomuseza nandolo basi imene alili ulendo na makagulitsa kunja. Uchakachitako add value abweresa zitigulitsa munoto mtengotula. Kasi tingachite process toka kunoko. Wina tizidya toka, wina tizikagulitsa kuti ndalama zizikwera. Komanso ngakhale tili ni market liberalization. Koma ni nthawi sona kuti uchiti control and do the buy Malawi. Kodi kuzimba tingapeze chani, nyemba, chimanga, kapena tingapeze soya, mpendazuwa. Maboma ngati amene aja. Komanso nena kuti ma public expenditure amene zawo tingakhale ndi discipline yanji. Kumalawi kuna azathu malandira ndalama zingati pa district level. Ndalama amene tazika pa council ndona kuti council yakuti lazipanga produce zakuti. Mpeza kuti anyamata ena amene tingoyitanira awa ena amene tili ndi ena amene ali ndi degree koma kusowa chochita nkumafika pomayamba ntchito ya ulonda. Anthu ngati amene wawa azithandizika. Ni ntchito yanji ndilo yanji ya ma private sector. Amene tikuwaphunzitsa nawo sata kama sector komanso nawo sata kugwira ntchito ku private sector kuthandizira nawo dziko kuti lipite patsogolo. Ganizo lanuli sikuti lakondweretsa anthu onse pomwe ena ali ndi maganizo onena kuti inde muli oyenerera kukhala pa udindo umenewu, komano ena akunena kuti udindo wa mlembi wamkulu wa Chipani chimenechi cha UTM umakukhalani kwambiri ndipo musachokepo iyayi. Malingaliro ngati amenewo mukuwaona bwanji? 20 years ndi secretary general kuteteza Chipani. Kwatetezera Chipani chasogolera ma members a UTM. Kupeza asa kubweraso komweko kumene kwachokera iwoko. Ndi afunanso Chipani chikapitaso mwanja mwa anthu ena akachitawisa. Ndizikakokaso kukwagwira mkono. Tiye no. Ngatendeleza Chipani ndi secretary general chimene chingakanike nchani kuteteza Chipani ndi president. Tifuna tione kuti Chipani chathu chiyenda bwanji komanso chikula bwanji, tichita bwanji mobilize anthu. Komanso anthu ena okonda Chipani osamangozuka nkuti ife tagwira ntchito kachipanda kuti tinagwira ntchito ngati imene anthu ena Chipani sakanachipeza. Ndi nthawi zomwe mafunikanso kuona kuti kodi ndi tipange bwanji osangofika kuti ngati tonse ife ndoti ndasazindikira ku Chipaniko basi ngoti basi bwera nteni tipange zakuti ayi. Enanso amuta kumanenaso kuti Patricia sanapange za economy. Anthu ena osakhapo ma president anapita akatenga economy. Mmene amagwira ntchito ngati ma president kuona kuti kuti amene angandithandiza kuchita boost economy ni ndani. Timene timanena za charter, kapenya porto, gateway, pamene tingayika anthu malo amodzi kufuna sowani kutesa ndi corruption komanso kukhala even Malawi paper free kuti anthu amene ajawa kunja atha kuchita link kapapoto pamenepo akapeza ma services onse alipompo achite take also of service imene akuifuna ngakhale ali kwawo ngakhale ali kunja
There are a number of factors. One, political, economically, and also administratively. Administratively, the situation in which the parties today, after losing our president, may he so rest in peace, we need to fix it. We need to make it strong. And the one who can make it strong is none other than Patricia, who is the Secretary General, who being there as a founder of the party, and also who knows what our constitution is all about. The economy part of it, we are to fix it. And, sometimes people, they think that the one who is going to fix the economy is the one who done economy. No. The responsibility of the president is to highlight or underline and to bring together people who can be monitoring some of these things. Those who can be fixing. It is now to parade all the professionals to see how we're going to make this viable and how can we implement this. I've been in the different governments. I've worked with the former president, Dr. Bakiri Munoz. I know the pros and cons of it. I've worked with late Bingo Mtanga, may he so rest in peace. I know the strengths and the weaknesses of it and how are we going to run government. I've worked with the former president, Dr. Professor Peter Mutharika. So there's nobody who can even cheat me or lie to me that, oh, you don't know this. I know, I'm a seasoned politician. And the issues of agriculture as well. When you talk about 3 meals a day, that means that we could be cultivating. But what is it that we're going to provide to the services which are going to give to the people? These services are going to be multiplied or translated into the 3 meals a day. Issues of water, issues of electricity, but also when you talk about land, how are we going to develop the land? What you're looking forward when you demarcate the land, we need to put the services already. Road infrastructure, electricity and the water, whoever comes and builds, supposed to find the systems already in place. But also we need to reduce and even end corruption by using the technology. How are we going to use the technology to end the corruption? We need to have a charter and the portal in one place. All the services are supposed to be there. Whoever is under agriculture, land, transport, road traffic, education, they're supposed to be there. One is supposed to click and they know the wherever the person is. Not the case with these days where people they travel all the way from America, all the way from UK coming just for a passport and they stay here for a month without even getting a passport. So those are the issues which we need to fix. The youth. We've been talking about the youth for a long time. This is the time for the youth as well. We've been talking about women. It was only 2 years where a woman led this nation. The rest 58 years we are men. And this is now in the situation in which we are today. We would like to see those who are facing problems to also govern and sort out the problems themselves. The ones who are challenged in Malawi are the youth and women. So we need to empower the youth and women to sort out their own problems. And here I am. Others are of the view that it was better you remained as the SG of the party. What is your reaction to such thoughts? Thank you so much. Those who are saying it will remain as Secretary General, I think that the people who are now thinking that I'm here just to keep protecting the party. We did that. We got out of the alliance when the membership told us to go out of alliance. And these are the very same people who are going back also into the alliance, to having meetings whereby we've been saying we should not do that unless if the president of UTM, the current president of UTM, is conducting a party meetings. But if he's conducting government meetings, you should not be going because we are out of alliance. But people are still going there and they're expecting me to keep pushing them to say, no, don't do this. No. If we've been having these problems because we didn't have the so patriotic person leadership who was supposed to take this party beyond, we need to make the party very strong. So if I was able to protect the party from day one when we lost our president, what will make me fail to protect it when I'm leading? So some of these people that are now my competitors who are buying them to say, would you please liaise with her, would you please negotiate with her so that he should not stand as a president, he shouldn't do this. Then if they want me to be a Secretary General, why don't they ask them who wants to stand as a president, who are these men, to stand as a Secretary General as well? What is the problem? Why should they ask me? They can also do likewise and ask them to say, okay, would you please take out of your interest of being a president of UTM and stand for the position of a Secretary General? So it's not a one-sided thing. The people, they want me to protect the party. So I will be protecting them. They've got to be serious. The membership, they've got to be serious and stand in the field to build this party. Lofuna kuzayimira pampando wa president ku convention imene ikhale ichitike ku UTM pa 17 November siku sita ndipo iwo akuti u Secretary General akukhala kwambiri ndiye padakali pano akufuna